lühikokkuvõte Mark Sorma, üks lause, kuidas võtad kokku klassi reisi. Suhtim. Timmis. Nii kasekas, mis sa öelda tahad? Issand jumal. Mis ma öelda tahan? Küsige küsimus, siis ma saan öelda. Saad kohe kuulsaks, nii esimene emotsioon. Väga hea. Mera haigust isegi ei tule. Kuhu lendame, kuhu rändame? Ma eeldan, et see on Kihnu saar. No vaatame, kui kohale ei ole. Ma pole kindel veel. Aga kunagi ei saa kindel olla, enne kui kohale ei ole. Kaseoru ennustus läks teide ja me saavusime Kihnu. Kas vastab teile? Vastab. Aga maha. Ja seal see vapar reisiseltskond siis läheb. Kurikov on kogu nädala elamise kaasa võtnud. Nagu oleks soo Rootsi ehitama läinud. Ma saan aru. Jah, need rehkid lähevad kohe läks. Okei, ja noh, siin on saares, seda me rahulikult kiirida. Kui annas. Sõiti rahulikult ja hoidki ühele poole teed. Teed on kitsad. Küsin, kuidas homme nende pakkidega on. Nii, et te läksite... Me lähme hommikse praamiga. Kümnesega on. Jah. Ma tulen, võtan peale 9 paiku asjad. Et ei pea ise midagi vedama. Kell 9? Ma arvan, jah, kui on okei teel või. Tahate enne tulla või? Ei, 9 on normaalne. Võtan, et 9 pead asjad koos olen, võtate peale. 9 on koos. See on turmi 15. Nii, Kurikov, kuidas on? Ikka ei ole palav veel. Ei, mulle lihtsalt tuleb. Kui midagi ratast ja kellegi juhtu teiste kohe, ma tulen maailma välja. Nii, ratast töötab, jõudsimegi Kihnu. Jah. Teil oli õigus? Mul oli õigus. Ma eeldasin hästi. Mul on kohes vajand. Nii, Eliise kah? Jah, tere. Tere. Kuidas siis on, mida ma näen? Ai, sa näed, et me oleme Kihnus. Õige. Nii kuul on siin. See paistan läks ära. Ülikuul. Nii, sa saad poti isegi siia panna. Seegi klapad Insta ratas on ka punane. Outfit just nimelt. Outfit. Siis saab Instasse panna pildi, onju. Jaa, näe vaata. Seal on... Noh, Seeb. Sind on märgatud. Sul on signaalvärv seljas täna, jah. Sa ei saa ennast siin saarel peita. Värvi järgis võtsin, siis ega varagrupi eest. Jah, just. Teeme sinust kohe ühe Instastaari. Hästi. Siin on isegi lõhn natuke teissugune, ikkagi saare lõhn. Mõnus. Nii, ja jõudsime Kihnu muuseumisse. Tere tulemast! Olete nii kohale! Oleme! Aga pükta, otsa kohe siis! Kuhu me liigume? Hoiame siia vasakule, aga tõusuveega ei saa. Et siin on see läbikette, kust paadiga saab üle. Ühesõnaga vahepeal sa ikkagi teed jalad märjaks. Aga kui on mõõn, siis on ta täitsa liivane riba, selline paarimeetrine, kolmemeetrine. Et kuigi ta see poolik tamm on, siis sellest on meile abi ikka. Selles mõttes, et ta toimib väga hea laine mulle. Kuulatakse veel siin. Noh, kuulatakse seda keelt. No võiks teitele kihnu keeles korjati on teha. Võib-olla suab aru mõnda või natukse.
et üks asi on, et kõlaliselt on teistmoodi see keel, aga natuks on tähenduse poolest ka. Et vaata, kui te näete, mägi, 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 aga aknast õuevaates pole ju mäge või sellest kõrgustiku kusagil. Et see mägi tähendabki kohta. Et aru mägi on siis aru pidamise koht, eks ole, kus need teed ristusid. Ja seal peeti aru, öeldakse, et paat tuleb mäele, noh, paat jõuab kohale. Täpselt, ta on lähedal siin. Ta on lähedal siin ja siit umbes, noh, kilomeeter või, mitte kaube. Kõige paremas korras oli ja kõige vanemad paidid just. Et kõik, mis on hiljem pandud, moodsad materjalid need olid. Noh, siin oli liivane pinnas ja 16 ruutkilomeetrit sellel elas siis 1200 inimest, et seda on väga palju. Umbes, noh, jääme edalt 100 aastat tagasi. Ja Vargand ja Vartul siin on kõik natuke väiksem kui mujal, kui kõige maitseb selle liivase pinna ja selle põua pärast. Ja siin on nüüd kooli pilt, jälle jääme edalt 100 aastat tagasi. Käis Kihnu koolis 150 inimest, oli 6 klassiline algkool, eks ole nagu see silt seal näitab. Siis praegu on põhikool, see tähendab 9 klassi ja käib 41 last kooli peale siis. Ja sama katuse all on siis lasteaed ka, kus on 29 liha ja ülge rasva, müüdi eel kõige Riiga. Vaat Riia oli selline tõmbekeskus minule. Pärnusse polnud eriti asja Riia, kõik asjad aeti Riia. Aga nüüd, kui mina Kihnu koolis käsin, see on juba kaua tagasi, siis oli oi kui halb, kui rääkisid Kihnu keeles. Ja oi, kui halb, kui kantsid Kihnu köhte. Kooli juhataja oli öelnud siis õpetajale, et mine koju ja pani inimese riie selge ja tuleks. On siis kannavööre ja tehakse kõik kool õpetab Kihnu keelt, Kihnu käsitööd ja Kihnu laulutantsu. Neid asju, mida meie siis tänapäeval kõige suuremaks väärtuseks Kihnus üldse peame. Ja see on meil õigeus ja preestri ristisid pühakude nimele järgi. Kui ema võttis panna lapsele nimeks, no lihtsa, näiteks Jüri, siis öeldi, et see on liiga labane, pandi ikka Georg näiteks. Kui Liisu, siis pandi Elisabeth või Elisabetta, no sellised venepärased keerulised nimed ja lihtrahvas kutsub ikka Liisud ja Jürid ja nii edasi, Marid. Aga siis kõik Teodorid on veedad ja Saar on perekonnanimi, see perekonnanimi on ka täitsa uus nähtus, et ikka inimesi kutsutakse maja nimede järgi. Miks ja mis see tähendab, et kodu pill? See tähendab, et polnud kodu, kus polnud viiulit. Igas kodus oli viiul. Ja põhiline selline meeste lõõgastumisviis või peale töö, siis oli viiulimäng. Napsu mehed ei võtnud? No napsu võeti ka väga vähe, kus sa seda saad. Seal on täielikult jälle põhjus olemas, et kalurid alati, kui sa tegid midagi hästi, siis tehti pääst viinat. No, et meile tundubki, et see oligi strateegia nagu selle eripära välja suretamiseks selle, et no, siis ei tea, poes ei olnud midagi osta, eks ole, aga kui sul viina täis oled, siis on sul kõigest üks kõik. Teie koristate, teie kaunistate, noh, kõik nagu jagatakse ülesanded ära, see on see kogukonna, et või teisiti, noh, kurvem sündmus on, kui inimene sureb, siis ristipoegadele antakse ülesanded, et teie teete ristivalmis. Teie kaevate haua ja nii edasi, et see, kui sul neid ristilapsi ei ole, siis sa oledki väga kimpus, et juba praktilises mõttes tuleb ikka laps edasi ristida. Teid on siin küll oma pääste, aga kas kogukond ka aitab, läheb kaasa, kui on vaja või kuidas sellega on? Eks meil on ju vaba tahtlik mere pääste, mis ongi kogukond. Kõik mehed on siis liikmed? No ei, kõik ei ole, aga see on vaba tahtlikuse alusel, ma ei tea palju neid, neid on väga palju, aga kohe, no see süsteem kohe käivitub. Et selles mõttes, et need kaatrid ja asjad, mis on taotletud, seal on mingisugune MTÜ või sihtasutus ka loodud, kellele see vara kuulub, eks ole. Aga mehed isikutena kohe on nüüd valmis minema. Et see ikkagi peab olema saare peal. Et sellisel tasemel, nagu merd ja omikogu, kõige rohkem on maalikid oma armastatud kurjetajad. Aga kõike muud ka, mis kihnumeeste töid ja tegemisi, need on nagu kihnumeeste ajalugu on maalitud üles. Mis on jälle ime ja tore, sest ajaloolased nendega jutule ei saa, ajaloolased käivad Kihnus, nad saavad naistega jutule, sest mehed on merel, eks ole, aga nemad ise jäädvustasid oma elu, siis ma jälle, kes püssidest rohkem teab, et Kihnu seppad, need samad, kes tegid seda jämedat, adra rauda tagused, eks ole, nemad tegid siis väga peene vint püssiga valmis jälle.
et ei tea, mis selgus, et ei tehtagi saia, ei tehtagi kartuliputru, ei mindagi sauna. Noh, siis ma mõtlesin, et see on nii imelik elu, et ma ei taha sellist elu, et täitsa noh, selline otsisin kogu aeg pärast koole ka, midagi ma need koolid läbi tegin suure kodu igatsusega, kogu aeg oli mõttes, noh, et mis kodus tehakse, mis emade, mis isade, et see nagu oli nii imelik hüviga see elu, vaat, see on see kultuur, millest sa siis alles saad aru, kui sa selle kaotanud oled. Tõesti, et Kihnus elades ma mõtlesin, mis ma kõik linnas teen ja kui tore kõik on. Aga kui ma selle kaotasin, et sa oled pidin minema, siis alles saad aru sellest tähendusest. Ja sadamaid välja ehitama ja nõudid dokumenti. Ja tema siis oli ka sunnitud minema Peterburi sinna kaptenete komissioni ette. Ja tehti talle seal selline eksam või katsumine ka. Ja kõik vastused olid õiged, mis ta andis, aga need teed, kuidas ta vastusteni jõudis, need olid siis hämmastanud neid eksamineerijaid ja nad olid öelnud, et see mees on palju targem kui meie. Et sai siis kõige kõrgema kapteni diplomi, et õigus juhtida kõiki laevu kõikidel meredel. Taanis need, kes siis võrm maeti ümber, 1992 maeti võrm ümber ja siis sinna minnes olid kohalikus arkiivis suured kirjad, et väga tuntud kapten ja austatud Skandinaavias igal pool, et meie kihlased ise mõtlesime, et Juhan Smuul on selle Jõnnu lihtsalt meie silmis siin suureks kirjutanud, et teda teatakse Eestis, et see oli väga hea üllatus, et ta on tegelikult palju suurem, kui me senimaani siin olime mõelda. Ja see oli ikkagi nagu mõtlevad, et ei olnud nii suur, aga siis jah, selgus. Ja küllab see hea oli, et kõik kaptenid tegelikult, kõigi viimane soov on ikkagi saada maetud oma kodumulda kormine päev. Ja seal Taani läänerännikul on hästi karide rohke, et kui mõõn ja torm trehvab kokku, siis need päevad seal juhu saavad. Lihtsalt oli murdunud pooleks keskpäiva päeval see üle mere laeva või paadiga siia ja teine on kiriklik liitmine, see on laulatus siis. Ja kolmas kõige tähtsam on siis, kui talu aidas pannakse pähese tanu ja lauldakse ette põlli ja noh, seda nimetakse külahulmaks, et sellest ajast tekib siis põlle kandmise kohustus abielu naisele. Ja näiteks mina, kes ei ole ametlikult abielus, ei ole õigust põlle kanda. Et see põll siis, ta ei ole köögipõll, aga ta on selline staatuse sümbol. Ta leinab oma aasta lahket lapsevõlle, muretud lapsevõlle, et edasi ikkagi elu läks hoopis teiseks, läks tõsisemaks. Ja mehe emam on see, kes ütleb, et täna teeme need tööd ja homme teeme need tööd ja ulle oma teeme teised tööd. Et siis ikkagi võõras põlgmine poole mindi elama ning seal see jah, elu muutus. Aga siis laulatus kõrt võetakse seljast ära ja seda ei hakata kandma. See jäetakse uueks ootama midagi. Kas te oskaks arvata, mida ma jääb ootama? Järgmiseks põlvkonda. See on väga loogiline, aga see ka ei ole õige. Vast? Ja, ei. Ja. Et järgmine kord, kui see seljas on surmkirstus. Et iga naine maetakse pool punase laulatuskördiga. Mina muidugi, kes ma pole laulatud, siis mul on pool punaseid kõrte ikka, sest see on nagu üleminek, eks ole leinalt sellele. Et siis jah, see jääb terveks eluks. Et tavaliselt siin küsitakse, et kas ta veekseks ei ole jäänud. Või noh, niisi kabareidid tavaliselt puutuvad ju. Et Kihnu kõrt on siis selline, et võetakse lahti mitu korda. Ta on teisest poolt täpselt sama aegsuna. Võetakse õndlustest lahti ja värvlik mitu korda elu jooksul suurendatakse ja vähendatakse vastavalt sellele, kuidas see keha kaal on. Ja noh, mina oma mamma mäletan väga hästi. Noodi männ oli minu vanema ja siis pühapäeval ei tohtinud tööd teha. Et ongi, inimene on selline, ta peab järgima mingit reeglistikku, et kui sa juba kuus päeva oled räpanud seal põllu peal, siis ühe päeva nagu võiks puhata. Ja siis on seadus, et tööd ei tohi teha. Ja pärast kirikut ta võttis oma need suririided välja. Ja see oli täpselt nagu viimaseks peoks tal valmistumine. Ise oli väga rõõmus, et noh, kas te panete mulle selle jakki peale või? Et kas kõrt on ikka paras, kas värvel on ikka paras? Niisi passitas omale selga need surmariideid, eks ole, mis võis põlema minna. Pisikene viilkatusega hoonekene, siis teine hoonekene on ait.
ka eraldi kindlasti ja tehti alt tühi, ehitati kas postide või kivid otsa ja sellepärast, et tekiks tuuletõmbus, et alt teeks tuul läbi ja põrand on prao vahel, noh on pragu vahel, et tuuletõmbus ei lase tekida koil. Vaat poil on see, mis närib augud sisse ja lõhub lihtsalt selle raske tööga lõhub kõrdi lihtsalt sööb ruks. Et selles mõttes näiteks kappi ka ei jäeta kunagi, et kui käid kirikus ära, siis ikka viid kõrdi tagasi aida kirstusse kohe, et seal nad säilivad kõige kohe. Kihno, nõukogu peal, kõik me teame Rusti, eks ole, kes seal punasel väljapool maandus, siis tema ka oma Ann-2 lendas vahepeatustega Kihnus käis ära. Ann-2 lendab nii madalalt, et radarit teda ei püüa. Ja käis ära nagu nalja, läks tagasi jälle ja seda võimu üldse ei tea. Oli neil nii hea, nad selle kõige olulisem oskasid ikkagi kujutada. Jah, need samad laevamehed, kes ei olnud meil õppinud. Aga ikka nad olid tagad. Laev oli plaanimajandus. Igal järgneval aastal sa pidid püüdma rohkem kui eelmised. Jälle paremini kui hullu, paremini kui hullu. Ja siis neid kalaplaane võis täita ka hüliestega. Ja kui kõik lapeti palju, sest plaan oli vaja täita, muidu sa ei saanud preemiat, eks ole, milleks tehti olla Riinamest, eks ole, istatud. Õhukummi selline põnd, see võib päris rääkida minna. Selle peaks tühjemaks. Aga jah, siis ei koosti ole mere hüüsed ja need talad on väga rastud, nad istuvad seal vaasi. Päris kõik, jah. Okei, aga neid, kas on võimalik niimoodi, et ma saan piit osta niimoodi, ja siis saan, et sa võib pakki? Nii ta põhiliselt on. Sest praegu... Tegemine võtab aega. Ei, nad võtab aega. Ja need kaabun, et mitu talu, kes seda teeb, nad on ka majutajad ja noh, sada asja. Ja siis on siin tarvis võimalt saab, tarvis sulle käis. Mis teil on enese kaitseks öelda? Midagi ole, kõik on jumal hästi. Väga hea, mis seal üleval toimub? Väga huvitavad asjad, suvitab minna ise ka. Aitäh! Jah. Kavatsed minna, jah? 2018 käin siin, siis sellist maja ei olnud. Võtab uhke. Siin tuleb aigrid, kõik kalad väljas. Püüad kinni, tuled määrad, Peipsi lemmik muidugi suitsutatud. Sa tahad ka endale osta seda troida? Meeldi. Sulle ei meeldi see? Meeldi. Mis selline? 96 eurot on siis masin kootud troi. Ja see tellida saadad mõõdud. Ja käsitsi? Käsitsi on 500. Ja mis on hea? Et kõik võivad kanda. Aga kultuuriluumid, kes ei taha, et... Aga 500 on ikkagi õige, jah? 500 on muidugi õige, jah. Aga mehel 500 eurot ei ole. Ma olen presidendi vastu võtta, ma petan selle 90. Mitu värsta siit on veel? Oota, ma pean teistele järgi. Paremale poole teed. Thank you.
ja kulda karda täis. Siin on... Ikoone ei ole seda. Ikoone on väga vähe. Väga, väga vähe. Sõidame nüüd oma majutuspaika. Ma ei tea, siin on üsna tuuline. Ma ei tea, kas oli midagi ka kuulda. Nii, Kurikov, mis toimub? Oota, ma ei kuule. Mille vastu? Aha, mõtlesid, et me kaadusime ära, on ju? Lauri ei tõtti päris. Okei, vale suund, okei. Ma tulen kohe taga. Seal meie vaprad matkalised nüüd tolmutavad. Loodame, et jõuavad kohale. Taaniel on jah, nädala või pori. Kraami kaasa võtnud, nüüd peab seda kaasast tarima nagu tigu või kilk on oma maja. Siin on siis palved üles loetud. Meie isa palve ja kõik muud. Jõudsime majutuspaika. Leidsin kotist ühe banaani, mis hakkab kohe otsa on. Meid tuleks proovida siis ennem ära siia, nii et selle tegevusega nüüd alustamegi, aitäh! Nii, praegu on siin veel vaikus. Varsti läheb siin lärmiks. Kui saabuvad näljased õpilased kuuendast B-klassist. Jääme neid nüüd siia ootama. Täna oli... Ma näen, üks kaheksa võti on siin... Ei ole hullu, saare värk on aru. Ma lapsed juhatud ja väga ämmi, see on lükatuks, et ma sain selle lükatuks. Siin on ainult ühe suuna piletid. Jaa. Kõik sujub. Teeme nii. Aitäh. Head õhtud. Nii, meestel ongi maja number olemas. Nüüd on veel vaja üks kõne teha. Eliise võib olla raudselt ja ma arvan, et Mari ka. Ja ma ei tea, kui kõik on. Ei, mitte mina. Sina küll võib olla. Nii, sealt see 6B tuleb. Pidulaud hoia alt. Nii, mis probleem teil oli? Aga ma sain hakkama. Super. Nii, Seba, kuidas on? Kõht tühi? Jah. Hästi. Tegelikult Rene, see ei ole trimmer, mis jõriseb. Kohalikud räägivad, et need on nüüd siin üks uus erilade liik. Aha. Mis on nüüd koodlaks? 8. Ei ole kui 8 jõnda. 8 peaks olema see kurat. Oh, ei saa. Sääse tõrjeks on seal viimu. Ei tea, pole nii on. Nii, mida läheb siis? Tatart. Tatart läheb. Tatart. Räme tatart. Kõvad mehed. Koos sääse hautisiga. Koos sääse hautisega ja... Küsiks, et kui tagasi raha nii palju sääski on. Võtta siit või võtta. Siit võid kogu jagu võtta. Miks ei või? Jah, see on tasutud. Natuke varastamist ei tähtsalt. Nii, mis toidust pakutakse? Mingi tatar. Soi. Ja mingi sai. Või näppi. Pärk. Mingi sääse toidust. See on saia vorm. Mingi sääse see on? Nii. Aga ela rohkem. See ela. Mis see? Ära nii palju jädalda. Ma jädad, see on jätas ääski palju. Ela. Nii kõlamets ütles, et toit on siin võimas, aga veel võimsem on see, et Leiner hakkab nüüd jälle
tatart sööma, mida ta tegelikult üldse ei söö. Portsudega siin kokku ei hoita. Nii, vaadake nüüd. Siin on tatar on ja leine saab. Aga no, kihnu tait ei tee üldse mingit nägu. Kõva, kõva, hüva kere täis. Neelab kõik sisse. Käru täis. Jätku leivale. Isegi neljale või viiele. Nii, paremasse serva. Seba hästi. Nii, Allas, hea töö, hoiab gruppiga kokku. Arava, et jääb juht gruppist maa. Jaa, aga veame järgi. Järele. Kõik tuleb sõita, ära muresse, 20 minutit sõida. Paremale poole tõmba. Nii, ja päriselt see on kõige suurem tee, et Aane reas ainult paremal pool. Jaa. Nii, kõrvaklapid. Siis saab nii kõrvaklapid. Nii, kraas hästi. Lemps on vormis. Lemps sääsetärjas. On olemas või? Mhm. Aga hea, paneme. Hea töö. Nii. Saame. Lemmi! Ah, see ei ole see jalgratas, ma ei ole harjunud. Ja mul on sama probleem. Vaatame, kui välja jõuame. Praegu on meil vaja jõuda tuletorni. Vaatame, kas jõuame sinna. Ei, see on hea. Kahra, hästi. Hästi. Nii, noora, hästi. Läheb. Nii, mägi. See on juba mu emsu, vaata. Ta ka nagu liikus veits läheb, vaata närvi. See on keegi maa. Oi, ja palun laskumisel jalad keskel. Nii, mis juhtus tee peal? Raitukas maha. Oi. Nii, mis seal üleval toimub siis? Ma ei tea, ole vaata. Eks nad siis umbes nii kõrgel seal on? Külma värinad olid.
Mihkel Lüpa! Kuidas oli? Ma kardan. Kui kardan kirgusi, ma kardan ju telefonkuga. Nii, jõudsime külas. Tuulega on tajuda kerged vibratsioonid. Kõigelt seal pool, teise pool peaks olema kivi peal üks haigur. Oli jah, ma ennem nägin. Lapsed on ikka lapsed. Kurrikov. Hästi. Tamba. Allas viskab ka. Ja. Jäger. Kas saab olla paremat kämpimise kohta kui see siin? Näiteks seltskond on tulnud bussiga. Telk on bussi katusel. Ja elu läheb. Niimoodi. Haigru poiss. Või tüdruk. Viimane. Paneb ukse kinni. Ikka 500 euroga, on ju? Ei, 800. Aa, käsitöö. Ja siis on kudumise tunni hind 5 eurot, osalt öeldes. Sest tegemine võtabki 200. Tegelikult peaks olema tunni hind ikka 25. Võiks olla. See minu hind ei muutu. Ja? Mul on niimoodi, et mis hinnaga ma kellegi luban, seda saab. Aha. Ja siis selistan, nii et sina hakkasid raha korjama. No, jah. Sul muud ülesannet ei ole vahepeal. Ja vormis püsid. Ei ole, jah. Aa, jah, sa pead samas... Ma vahepeal seda masin kootud, kuskilt ei saa. Aa, ära räägi. Aga see ei ole see ikka. Seda nimetame... See ei ole troi. See on makstust. Sama hea, mis makstust tagi. Jah. See on... Väika. Ja seda ei tea, kas see on Hiinas tehtud on ja võibolla... Hiinas vist ei tehta neid, aga üle Eesti küll igal pool kootakse neid. Aa, petu. Ja Eestis tegelikult need masinaga kootud troisid nimetakse ka ikkagi troiks. Ja käsitööks, et mujal Euroopas on masin kudega käsitöö, kudumismasinaga kood. Ok.
okei, 12 tagi, nüüd ma saan aru. See on hea. No, siin näemegi troi tegemist. See on kudumist. Nüüd kudumist, jah. See on nüüd käsi vars. Või tähendab varukas, jah. Just. Ja see on siis Tartu mees Arri Lemberi troi varukas. Aa, selge, teame. Ja. Võite tale pilti näidata, videot näidata. Okei, aitäh, vahva. Ja. Ma arvan, et praegust ajajärku arvestades võib see olla härra, üksik härra. Nii, nüüd oleme sellises kohas, kuhu kihnlased ehitasid 1950 oma esimese rahvamaja, aga 99, ehk siis 49 aastat hiljem see hävis tules. Fundament on veel alles. Nii see elu on. Huvitav olukord, septembri tormid on siis alati kõige vingemad. On omal ajal Estonia maha võtnud, et see... Septembri lõpp on alati siin kohtlik. Nii, siin mees laseb endale sääsatõrjat peale. Aita teda natuke. Nii, ja siin siis meie vahval laager. Laager siis pesitseb ja elab. Ingu. Ma tegelikult ilma kohta. Meister ujuja, mitu meetrit ujusid? Ma ei tea. Me ei ujunud. Nii, mis sa tegid siis nüüd? Ma käisin kuulivesti kujumas. Tase. Vesi oli märga. Vajastu märgiga prügi. Respiraator mask. Nii kõlame, et mida üritad. Üritab leike põlema. Ja siia alla. Ta üritab vanamees otapõtsi trikke teha siin. No, sellegi. Meil on tšeks, ole. Kõrge suitsa või? See mürk on olemas. Juhu, pane põlema natu. Ei lähe. Sul endal ka. No. Ma olen ka. Tere. Sa viitsid väiksed kepikesi teha seda. Võtad seda pisikest oksa. Siin on mingid kuivand oksad vaata, siis teed murrad neid kepikesteks. Ära kes viskab? Aitäh, jah, siuksi, otsid, mida liiga saad. Kaks, mõlemad peo.
Nii, kuhu sõit? Jälle. Peate 24 tundi ootama veel. Nii vaatame, mis siin toimub. Mis siin toimub? Nii, paned valmis, jah? Ma ei saa oota, kui saan. Tere! Tere! Mis siin toimub? Ma ei saa. Ta rikkas mind ära. Oh, mul on must preid. Nii, kasekas, mis siin toimub? Ei, ma ei tea. Draama. Ja mul üldse ei ole kellegi teise isiku telefoni. Draama? Jah! TikToki või? Jah, sellepärast, et see ei ole minud. Sul on oma TikToki kanal ka, jah? Jah, kuhu ma... Postitad videosid? Ei. Aga soovitan, see on kõva esi see TikTok. On jah? Jah. Ka kasutad TikToki või? Ikka, muidugi. Ma olen TikToker. Oled, jah? Ma olen kolm TikToker, mul on kolm follower. Mul on üle 1000. Kus Robi? Mis üle 1000? Mida see tähendab? 1000 followeri ja. Minu kolm followeri paneme plõksti. Ma olen Danieli videoid näinud. Millega te tegelete nüüd? Ma lähen... Expose. Ma lähen... Jalutan natuke. Tšau. Tšau. Lõkke õhtu. Ma tõstan selle siia. Nii. Ja sealt läheb kase. Seal läheb kaseorg, kes on saanud millegagi hakkama. Sest vajab advokaati. Nii. Kuritegelik rühmitus on paljastatud. Vara on tagastatud kodanikele. Nii, asjad on siin oma soodu vahepeal arenenud. Kõlamets ja Jäger on teinud korralikud sööd. Tõenäoliselt ka midagi valmis grillinud. Tavalistele ka. Nii, ja nüüd siis näeme, millega tegeleme. Kõlametse Jäger on hakkama saanud vahepeal. Kõvemad sorti kokkakunstid. Nii. Kui laad saab kokku, pähe minu siia. Teeme kiirelt, jah. Oppi jumal. Paeme saiad siia. Mina küll seda ei ole. Nii. Mul on sartpakas vaja. Hanna, sa hakkad triipe tõmbama. Jah, hakka triipe tõmbama. Kuule, see on küll fun töö. Oota, tõstame ära. Tõsta selle resti pealt ära. Lähme soojendame. Ole hea, võta resti. Kuule, kes tõmbab ära? Mitte väga. Kuidas oli? Sooja vett oli või? Kõik oli korras, jah? Kustutasid tule ära pärast. Sokki ei kadu nüüd siin tee peal või? Ei, üks oli olemas, selline teine oli. Ma võtan tasku lambi. Okei, tuleb vaadata. Nii, sokki ei olnudki kadunud. Tule kohe sööma, jah? Meil juba söötud. Tuled põlevad. Elu keeb. Võta endal terve kurks. Terve kurks. Nii, viimane puhastustöö. Ja ongi läbi see pidu.
Nii, ööst on saanud hommik ja inimesed on ärganud. Tere hommikust! Oe, mul on hääl ära läinud. Nii, Sebastian Kotkas. Ma ei vant emsu. Kas te tolle teenuse eest, mida osutas teile härra Kurikov, kes istub teie vastas praegu ja sööb ja tisu? Nii. Tegite talle puffis, nagu te ise olime rahul 10 välja. No, mäletate, projekti mis te... aeg tegin ikka välja, jah, talle, eks kõvasti sai tehtud. Väga hästi, väga hästi. Eks raha mehed, eks ju? Nii, aga mehed, kell 6 hommikul ma kuulsin mingisugust lärmi. Laulu ja... Või tirma ööl lärmi. Seba pani kell 6 hommikul. Ma ei pannud kell 6 hommikul seda. Aa, 5, 59. 7. Kell 7 oli täielik vaikus juba. No mida sa ajad? Ja kell 7 oligi. See oli kell 6. Läksime kell 1 öösel randa. Nii. Kell 6 oli... Kell 6 mängis muusika. Just nimelt. Ma kuulsin ise. Seba ütles kõikidele, et tee aitsi rahva tantsu. Kas oli kummikuses, et nii, kõik üles teeme niimoodi on ja siirikeks on ikkagi pikk tee vändata sinna sadamas. Väga hea, väga hea, väga hea. Muulika peale saab varem teha. Jaa, jaa. Mingi vend palgiga oli ka vist. Venne kunenas mingi palgiga venda, nüüd ta jääb aitsele veel. No, see meenutab seda Twin Peaksi palgiga naine. Ei tea, kas oli naine või meil siia just öelda. Mis sa räägid siin? Nad ütlesid, et neil on nii vägev olnud klassireis, et nad tahad nomineerida mind aasta klassijuhatajaks. Mida? Ei! Kas on midagi halvasti olnud? Ei ole ju. Unega on kõrge. Klassikaaslased ei lastud magada sul. Ei lasi. No pigem ise ei saa magada, sääsel või mida. Ma sain pool tundi magada. Kurikov läks varem magama. Mis siis toimus disko? Ei saanud magada. Ma siis juba oot, mis see oli. Just nimelt. Ja siis peale selle ma võin see oli jah, ja siis... Sebastiani kõlarit ära ei võtnud. No, ma ei tea. Aga ei ole tekstikult jälle. Ma olin just ärganud. Aga Karola, sina pidid ju ruulima seal. Seda ma sain tund aega magada üle, siis rohkem ei saanud, aga ma sain kolm. Ise ka lärmasid? Ei. Aga sina ka ise lärmasid? Ei, jah. Natukene muidugi. Natuke tulebki lärmata, kui teised vaid tee on. Mis siis hommikusöögiks pakutakse siin? Väga hea... tervisi puder on väga hea. Saab teha ilusa või leiva endale, siis ilusa tšup. Iima. Kopsas. Kohvi saab, jah. Siin on mees, kelle nimi on Sebastian Kotkas, kes on, kes väärib täna tõesti sellist... Geeniuse tiitlit. Mitte geeniuse päris, aga sellist iseseisva mõtlemise tiitlit. Mees juba vaatas välja, et kell 13.45 hakkab Pärnus apteeker Melchiori film ja läheb seda vaatama. Palju õnne. Nii, siin jäi meil eilsest veel üle. Siis hakkame proovima seda täna hommikul. Mis kell on? 9? Ei, tähä. 8.20. Mahtusid läbi. No nii. Hästi. Nii, ainult koristaja on jäänud veel. Tüübid tuleb tagasi saata, veepudelid on koristamatud. Aga siin on veel hulgaliselt asju, kus nad on. Viimased laulud veel, jah? Mis siis lemmik oli eile playlistis, härra Diskor? Mis meil siis oli? Meil oli topiti põhiliselt Anne Veski atmosfäär, nii kuum Nexuse poolt, issand jumal. Ja see pärlipüüdja olid need. Selge, nii et Eesti muusika ikkagi läheb tänapäeval. 90-ndat kõik ainult. Läheb noortel ikka peale jätkuvalt. Muidugi. Selge. Aga head reisi siis. Selge.
Tere, käisite ujumas? Tulime kivide peal. Hüppatame kivide. Päässime isegi ühe kala ära. Soho. Seal on siis toaletruumid. Nagu öeldakse, kõigi mugavustega. Korvpalli lauast on keegi hauganud. Parkimisplats. Siin on nii head toidud olnud, et siit inimesed vaevu on läbi mahtunud lõpuks. Nii, aga veel on kellegi asjad siin. Ja kadunud on koristaja, on jäänud ainult hari. Müügiputka. Ja nagu klassikud ütlevad, paneme selle putka nüüd kinni. Nii, ujumas käidud, jah? Ja, väga hea. Hea vesi. Siin siis sai eile õhtul grillitud. Tänaseks kõik puhastatud korras. Saabunud on vaikus. Praamile, praamile, praamile. Sõidab ka kiisk. Nii, komisjon jälle koos. Kihnu Virve nimeline praam ootab ja tagasi mandal. No nii, praamile minek, jah? Kõik valmis. Ühispilti ei taha. Väga hea. Kõik on jumala. No kõik ei ole maganud, eks ju, välja arvatud Kõlamets ja Leina. Kõlamets on juba elu uinakult taha peitsa. Nii, rahvas on juba päris ära väsinud. Nii, mida siin asja pole? Mis? No on ikka väga väsinud, on väga väsinud. Nii, siin on veel väsinud seltskonda. Tüdulaag. See on mägi. Seisan. Töös on kandi pidu, nüüd on vaja kõik koha. Hea töö. Sul ei ole olnud, va? Siis saad magada natuke. Teie vaprad mehed ei magagi? Ei maga. Bussis magan. Bussis õige. Vaata, et sa kinos ei maga. Lähed kinna ikka või? Ei saa minna, ema luba. Aa. Kuidas nii? Ma ütles, et ema üksi ei või minna. Ema ei või minna. Aga keegi kamraadidest ei taha tulla, jah? Ei, nad on. Ei, see paga kord. Mida? See paga. Mis väga halb film on? See paga, noh. Alusti. Nii, tervist. Kas kõrge jõuna? Aga sinu sõber... ütles, et Sebastian, siis Seba, et sina oled käinud juba vaatama seda Melchiori filmi, või? Jah. Jama oli, jah? Ei olnud. Päris hea, või? No, ma olen. Oli põnev lõpuni, jah? Jah. Sa olid raamatud ka lugenud, ei olnud? Ei olnud, aga raamatud on olemas kolmasel. Jah. Okei, no vaatame. Mees tahab kõvasti minna, aga tahab kedagi, et kaasa läheks. Ei ole kedagi veel leidnud. Kuidas? 2 eurot on kõik sularaad. Mis sellega on?
täiskasvanud. Aa, jälle sula. Sul ei ole üldse sula kaasas. Mees sula kaasas on natuke vana. Viimased saabuvad tekile. Üks laps oli unem, võtti maal veel. Aga saime tema ka. Siin näeme ka huvitavat pakikandmise stiili. Tavaliselt pannakse selga raskem kott ja kätte võetakse kergem. Aga siin varjutab noormes endal vasaku käe musklit. Kuigi pigem venitab. 69, see läheb sinna lõunakeskusesse. Muidugi, otse lõunakesse. Lähme kõik number 2. See on see buss. Kas buss tuleb siia otse või? See on bussi peatus või? Jaa. Tääl on nii ära läinud. Sa saad kotte valvata veel. Ei. Ma rääksin, et optimeerige see. Aga mis söögi nüüd see tegus? 50 senti nelja peal. Iga üks paneb 50 senti ja saate 2 euroga selle kapi endale. Nii, aga mind on alati huvitanud see küsimus, kas keegi oskab vastata. Et mühtsidel on ala lõpmata need kleepsed peal, kas need peavad jääma sinna või need peab ära võtma või kuidas? Mõtlen, et alati peale. Alati on snapback ilusti peal, on ju. Aga mida see tähendab? Authentic coupon. Jah. Ikka näitab, et ei ole mingi hiinakas, on kvaliteetne snapback ikkagi nagu. Snapback. Okei, selge. Selge, saame midagi uut jälle teada. Aga need LA mütsid on ikka populaarsed. Disney on parem maaliin. On jah? On küll Disney parem. Õige. Ja ootame maaliini. Ei, me ootame sinna liini. Number? Number 2. Kuhu sõidame? Number 2 peatus. Kuhu me saame sellega? Pärnusse. Okei. See moodi ei olegi, et on mingi seda vahepealt olukat. On nagu uni. On näe, vaata, tuleb linna liini. Mis number? 65. Põltsamaa. 151. Ei. Tallinnas ei lähe. Ei lähe peale. Ei. Jääd siia. Okei, minek on. 65. Tõsta munalaiu. Audru tool. No väga hea. Nüüd näeme Jackot. Näe, see on Jacko. Jacko, nii. Jacko käis hiljuti lõikusel trimmerda juures. Lõigati küüsi ja... Karva. Ja pandi maasikalõhna peale. Ja ta pesti puhtaks, siis oli see maasikalõh küljas. Puss tuli. Pussi märkis, siis saab öelda. Maksed saab kasutada. Ja täiskasvanud maksud. Kaks täiskasvanud ja siis 18 last. 18 last. Nii, rahu. Kõlamets räägib teid praegu peale bussile. Saate sõita võibolla. Kõik üste kohad nii palju täis, kui võimalik, siis vaatame bussile. Meie toruski. Läheb. Nii, buss on nüüd mõnusalt täis läinud. Täis raha eest. Ühistransport töötab. Näha on, et kui inimesi kasutab ühistransport. Me meenutab mulle suhtsalt ühikult. Aitäh, Kadri Simson. See on nüüd jah väga hea näide efektiivsest ühistranspordi kasutusest. Rakid. Isegi meie tugevamad pojad väsivad ära. Palju maa läheb?
7 peaks. Me ei pruugi. Ma arvan, et me ei saa istuda, aga kohe kui sa tegisid, siis jääb rabas. Läheb rohkem maha, kui peale tuleb. Nii, keegi on panda karu kaasa võtnud. Okei, ausu pool siis paneme jälle kesked. Pärnumaa maaliinides ja linnaliinides on selline huvitav lahendus. Näita seda, mis siin all on. Tee see lahti, kui sa saad. Nii. Siin on siis laadida võimalik oma telefone ja nüüd seal meil. Juhu, olemegi jõudnud Pärnu bussijaama. Lõpuks ometi. Saabub. Aga kõikule jõudnud meie seiklusliides merereis. Igatahes oli meeldud. Sinu oma siin. See. Saime kõik kuhtud. Aitäh, super reis. Iga tähes. Võtke asja, lähme sööma. Nii, juba on friikud käes. Hamburgerid käes. Maitseb, veel ei ole proovinud friikud. Väike portsa. Sa võitsid kolm kohe või? Kolm hämmi või? Ole, vaatame. Meil kõigile on kolm. No mis see toimub siis? Sul ei ole üldse... Aa, sa said sellise või? Väge või? See vaister võitis Fanta või? Võtsid või? Jah. Panda. Võtsid. Nii, no mis siin toimub? Kus koha võtsid? Ma ei. Võtsid siin koha. Pärast saada, aga need või pärast. Need on kaustud, kui need on maksud. Näed, siin kasekas sööb ikka burgerit. Ma sain veel ühe. Ma sain kreetele burgeri. Nii, kõlamas tahab hulluks toita inimesi. Oota, nüüd saad vahe friikale. Oi jumal. Nüüd keegi suudab selgitada, et mis teie eine on siis? Nii, meil on siin kaks hamburgerit, siis on üks juustuburger, siis on friikad ja siis on veel Fanta, noh jooks siis kõige. Siit, kelle, kes siin istab? Lauri, ma sain ühe burgeri veel. Vaatame nüüd, mida siin pakutakse. Majonees ja mingi jubedus veel. Mis see siis on? Paprika kreem, paprika majonees. Nii, vaatame siis, palju siin tavaari sees on. Mees, kes sai endale viis burgerit, ütleme, et hääl on ikka päris ära läinud, jah. Nädal aega on juba kurk valusalt, aga nüüd läks hääl ka ära. Äkki loodame, et ei ole see häälepäelt ja põletik, siis on rõve, noh, kaks nädalat ise rääkida. Nii, mis on toimub? Kus sa viis burgerit said mees? Kõrdan nüüd. Alati, muidugi. Ise ei teha. Siin oleme peale sattunud huvitavale seltskonnale. Mida plaanite? Me oleme randa. Me oleme randa. Teile ei veel väheks? Võtsite veel? Me oleme päevitama ja me ei lähe ujuma. Me oleme taksoga. Poldi taksoga. 1,2 kilometrit on randa. Mehed. Taksoga. Mõned panevad taksoga. See on eliit. Eliit tahtust. Me on raha bossid võtta. Noh, vaesed kõnivad jalanega. Nii, aga kes tahab jala tulla, võib meiega tulla. Kui te lähete? Randa või? Ranna poole. Jah. Nii läheme siis. Tüübid on saanud päris huvitavalt on saanud. Isegi laies poolest, siin on ikka natuke olnud. Nii, vanast uue kunsti muuseumist siis saab midagi uut.
klassikaline efekt, ma loodan, et te näete siin samamoodi karjeid, kahe inimese karjeid ja õunakest, mis on kahel poolt tugevasti hammustatud. Mis võiks küll olla selle kunstiteose nimi? Nii ja välja on toodud lõpuks ka kuulus karussell, mida siin eelmine nädal veel ei olnud. Oleme jõudnud Pärnu rannaparki ja kuulsad londistud elevandid. Noh, sõbrad, kuidas elu läheb? Hästi on ju. Pärnu rand! Pärnu rand! Inimesed on randa tulnud, kõik vammused selga pand ja puu alla varju tulnud, väga mõistlik. Tuleb toetada. Kas elu unistuseks on saada Tartu bussi peale magama? Jaa! Ja mitte homme kooli tulla. A-klassiga koos. Mitte! Aga te olete need kaks esimest asja teil koos audikas ja pärast olete kahes erinevas ruumis. Õnneks. Et küberturvalisus ja liiklusohutus on teil ühes ruumis ja siis kell 10 üks läheb päästeameti juurde, teine läheb kiirabi juurde ja siis vahetate. Nagu me lähme tõmdeid, et seda vajavad. Ei, nad tulevad koos. Olemegi Pärnu rannas. Kui veel nädal aega tagasi ei olnud siin ühtegi inimest, siis võiks öelda, et praegu on juba päris palju. Ainasi 66 kilometrit. Jaama, siin on bussijaama. Ah, juba või? Miks? Sa ei tehtud rannas. Mis sa tegid siis? Ujusin. Käisid ujumas või? Jah, ujumas. Miks juba on? Oli soe või? Jah. Kuule, aga kas sa praegu läksid üksinda bussijaama poole või? Hakkasime. Aga nii palju on aega juhel. Mis sa oleks seal teinud? Pelan. Kas sul on kõik asjad alles? Jaa. Ui pärast küsin, kui sa vaatad oma raha kotti, sul seal midagi kadunud ei ole. Mis mees ikka? Euro, siis on läpi. Kaardid on kõik olemas? Ikka. On. Mis sul on bussikaart? Bussikaart, mis? Noh, bussikaart ei ole. No kus ta olla võib siis? Ta ei tea. Ma olen ära kaotanud kuskile. Siuke, Daniel või? Jah. See on väga hea, et sa nime vähemalt peale kirjutasid, sest see vedeles bussijaama põrandal ja üks töötaja leidis. Oleme jõudnud Pärnu rannastaadionile. Jälgime siin kohalike treeninguid. Nüüd oleme jõudnud Amende villa juurde. Siin toimuvad suvel kontsertid. Saab ööbida. Kurmee lõunatada. Soovitame siis ka Mende kella viie teed.
€35 ja saad unikaalset miljööd imetleda ja maitse elamustest osa. Näiteks saate kihilise või saiu erineva täidisega skoonesid, marjakorvikisi, šokolaadikoogikisi, trühleid, vahuveini ja teed. Head isu! Siin on siis tõesti väga ilusad villad, varsti näeme neid veelgi rohkem. Siin on ka muidugi veel renoveerimise ootel maju. Tulge ja tehke läbi, me siis Tallinna väravad. See maja on siis puu oksad varjad natuke ära kuulus siis algselt Jaan Taltsile, nüüd on see kellegi teise oma. Oleme jõudnud Pärnu linnagaleriis. Siin on siis üleval Kairi Urgussaare tööd. Siin näeme Aafrika tuult. Ja Sonora liivasid. Väga ilusad tööd. Siin näeme siis Erki Kannuse töid, punane Pablo. Ja nüüd jõudsime ka uue kunstimuuseumisse. Siin on siis praegu avatud ainult Eesti graafikanäitus. Teine korrus on suletud, seal neljapäeval avatakse siis traditsiooniline mees ja naine näitus, mis on avatud sügiseni. Nii astub lähemale, millega on tegu? Kiina praeg. Nii, €48. Meeste särk, meeste. Ohel samal aastal Väino Tõnisson võttis mind käekõrvale ja ütles, et tema viib mind nüüd eksperimentaalatel jäisse, kus peaks see graafik. Et vahel läks niisuguseks üleüldiseks jutustamiseks ja väga palju rõpastelis sitte. Kansu käis sealt läbi, mitmeid teisi näitlejaid, võib-olla ka niisuguseid kirjandusi. Tegelikult siis Paul Reeder oli ala kasasil külaline. Leopold Ennosaar, kes küll mõnikord siin trükkis oma kasa selle koha peal, kui ta siin oli ja palju ja siin temalt võiks kuulda alatasal üks väga lopsakat kõneviisi. Nii, viimane võte Pärnus.
Liigume peale. Liigume peale. Mis teil juhtus siis? Läksite märgade või läksite riietega ujuma ja nüüd pidite siin kuivad riided selga vahetama? Jah. Võt nii. Pead reisi. Lühi kokkuvõtte Mark Sorma. Üks lause, kuidas võtad kokku klassi reisi? Suhtim. Väga õige. Titi, mitte. Suhtim. Timmis.